Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Andika Aditya. Saya berasal dari Fakultas Hukum Universitas Sekolah. Di sini saya tergabung dengan kelompok 435 kajian tematik COVID usia. Di sini saya ingin menyampaikan tentang video edukasi tentang batuk bersin yang benar agar masyarakat bisa mengikuti tata cara dengan benar, terutama masyarakat di desa saya, Desa Lamorske. Kesehatan, dan juga jangan lupa